Mamá gallina, toma, porque bastante que me sobra. Chicha, Bueno, mi Arofón, yo te tengo mucho cariño, pero creo que voy a tener que salir de ti. Usted ve, chicha, usted no ha superado a Papillín. Suélteme en banda. ¿Te gusta? Claro que me gusta. Sí, papi bello, pero con una condición. Bueno, mi amor, a mí ni me interesan los frenos, no me interesan al acelerador. Dale para allá. Suba los pies. La verdad que Dios se pasó conmigo. Tantas bellezas en una sola persona. Mamá gallina, toma, porque bastante que me sobra. Mami, ¿qué está haciendo? aquí jugando la casita con la hormiguita. Mami, ¿qué ha hecho con la cosa del celular? Tú sabes que se me dañó. ¿Y qué yo te dije a ti, mi hijo? Por Dios, Y todavía tú no consigues dinero. para nada, solamente para comer tenemos dinero, así que no hay para comprar el celular. Wow. ¿Usa el mío de igual? No, que tú sabes que eso es privado. Yo quiero ir mío, ¿eh? Ah, ¿tú quieres estar hablando con Chicha? Cuidado, oíste. No hay celular. Chicha, ¿qué tú buscabas aquí en el patio? Buscando señal, mamá gallina, mira. Yo no te creo eso, ¿no? A otro perro con ese hueso. Bueno, mi Arofón, yo te tengo mucho cariño, pero creo que voy a tener que salir de ti. ¡Ay! Volvió el verdadero y real sonido de mi alegría. De guardeo, ven acá. Dígame, chicha. Papi lindo, ¿y tú no tienes alguna preocupación? No, chicha, yo no tengo ningún problema. ¿Tú estás seguro, mi papillín? Ay, excúsame, mi papi bello. Usted ve, chicha, usted no ha superado a Papillín. Suélteme en banda. Mamá gallina, ¿pero qué tú estás haciendo? Le estoy haciendo un puente a las hormigas para que pasen por este charquito de agua. Mira, mamá gallina, yo vine donde ti a decirte que yo tengo un Arofón para si tú quieres hacer alguna llamada. Yo tengo teléfono. Y tampoco yo no voy a ir donde ti a buscar un teléfono prestado. Roba de América, dígame la hora. Ay, escúchame, chicha. Dígame la hora. No, tranquilo. Estamos en empate ya, pero mira, yo tengo un Arofón aquí para si tú quieres chatear, yo puedo prestártelo. No, yo quiero uno para mí. Yo no quiero cosas prestadas. Ah, con que tú quieres uno para ti. Sí. Hablamos ahorita. Dewar, papi lindo, ay, te tengo un regalo. Wow, un regalo para mí. Wow. Un iPhone 16. ¿Te gusta? Claro que me gusta. Sí, papi bello, pero con una condición, ¿Y cuál es la condición, chicha? que me enseñe a manejar mi bomboncito. Bueno, veremos.
¿Este qué le dio? Que entró tan callado. Venga, chicha. Mire, chicha, esos son los frenos y ese es el acelerador. Bueno, mi amor, a mí ni me interesan los frenos, no me interesan el acelerador. Dale para allá. Suba los pies. Chicha, pero acelere. No, no, dale tú, dale tú. Chicha, chicha, usted está durmiendo hoy. Ay, es que me siento bien ahí, mi amor, recostado de ti. Ya, chicha, se acabó la primera clase. Chicha, pero usted no quiere aprender porque usted no quiso acelerar ni nada. No, mi amor hermoso, es que eso es al paso, que se aprende. Bueno, vamos a ver si en la próxima clase usted quiere aprender. Pues seguimos mañana, chicha. No habrá una clase más. ¿Y esto ahora? Dime, Dewar. Explícame. ¿Cómo que tú pones chicha a enseñarle a manejar? Mami, es un intercambio. Sí, pero que ella ni siquiera está manejando porque yo te veo recostada de ti. ¿Qué intercambio de qué? ¿Cuál es el intercambio? Dime, dime. Que ella me regaló un teléfono. ¡Mire! Mire, deja de estar comprando un hijo mío. Camina para la casa, camina. Camina para la casa. Buena freca. Camina, Dewar, para la casa. Nada más gané yo. Me dieron mi entrenamiento gratis y Alfonsito volvió a mis manos. Wow, pero la verdad es que si yo volviera a nacer de nuevo, pediría que no me cambiaran nada. Porque, aleluya, si volviera a nacer de nuevo, lo único que yo pediría es que no me cambiaran nada, que me dejaran así mismo. Cuántas bellezas en una sola persona, Dios se pasó, wow. La verdad es que si yo volviera a nacer de nuevo, pediría que no me cambiaran nada porque el Creador se pasó conmigo. La verdad es que el Creador se pasó conmigo con tanta belleza en una sola persona. Mamá gallina, toma. La verdad que el Creador se pasó conmigo con tanta belleza en una sola persona. Mamá gallina, toma de lo que tengo.